Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Kahvaltıya ne yapsam diye düşünüyorsanız bu tarif tam da size göre. Her evde bulunan malzemelerle nefis bir kahvaltılık hazırladık. Buyurun tarife geçelim. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ tavamın içerisine aldım. Ocağımın altını hafifçe açtım ve bir adet dilimlenmiş patatesimi tavama yerleştiriyorum. Patateslerin inceliklerini sizlere hemen göstereceğim. Bir adet orta boy patates yeterli oluyor. Ocağımın altını şimdi açtım. Ağzı açık bir şekilde kızartmaya başlıyorum. Üzerine hafifçe tuz serpiştiriyorum. Bu arada hemen kahvaltılığımın yumurtalı sosunu hazırlıyorum. 3 adet yumurtayı kasemin içerisine aldım. Yarım su bardağı sütü ekledim. Yarım su bardağından biraz az sıvı yağ ekledim. Yarım çay bardağı diyebiliriz. Baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. 1 çay kaşığı dolusu da kabartma tozunu ekledim. Arzu ettiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Azar azar un ekleyerek kek hamuru kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Miktarı kontrollü eklerseniz çok sevinirim. Ölçmeden yapmıştım ama hemen hemen 1 çay bardağı dolusu kadar, birazcık daha fazla olabilir, eklemişimdir diye düşünüyorum. Bu kahvaltılık gerçekten de nefis oluyor. Mutlaka deneyin. Oldukça da besleyici, çocukların beslenmesine de koyabileceğiniz kadar güzel, nefis bir tarif oluyor. Bir yandan patateslerin pişmeye devam ediyor bu arada. Sosumuz hemen hemen hazır. İnce kıyılmış 5-6 dal maydanoz ve 2 dal da taze soğanı da ekliyoruz. Dilerseniz dereotu da ekleyebilirsiniz. Güzel bir lezzet verecektir. Kahvaltılığımızın sosu hazır. Kıvamı aynen bu şekilde olacak. Dilerseniz miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Bu arada patateslerimin bir yüzü hafifçe kızardı. Diğer yüzünü çeviriyorum. Patateslerim aynen bu şekilde hafifçe kızardı. Diğer yüzünü çevirmiştim. Çevirir çevirmez az önce hazırlamış olduğumuz sosu üzerine ekleyelim. Her tarafına eşit olacak şekilde yayalım. Ve daha sonra tavamızın kapağını kapatıp pişmeye bırakacağız. Kısık ateşte pişirmeye özen gösterin. Her yerinin eşit bir şekilde çiğ kalmadan pişmesi için hem kısık ateşte hem de tenceremizin, tavamızın kapağı kapalı bir şekilde pişirmeliyiz. Kısa sürede zaten pişiyor. Gördüğünüz gibi zaten kenarda hafif kızarmalar mevcut. Bir servis tabağı yardımıyla ters çevirelim. Gördüğünüz gibi bir yüzü oldukça güzel kızarmış. Şimdi alt tarafını da pişirelim. Tavamızın kapağını kapatırsak her yerinin eşit bir şekilde pişmesini sağlayabiliriz. Kısa yakın orta ateşte pişirelim. Kısa sürede zaten hazır hale geliyor. Ocaktan almadan önce şöyle bir kontrol edin. Hemen zaten 5-10 dakika içerisinde hazır olan bir kahvaltılık. Mutlaka deneyin derim. Gerçekten de lezzetli oluyor. Ocaktan aldım. Artık servis aşamasındayım. Oldukça nefis bir tarif oluyor. Farklı bir kahvaltılık oluyor. Evde bir patatesiniz, azıcık da sütünüz varsa ne yapsam diye düşünüyorsanız bu tarifi gözü kapalı bir şekilde deneyin derim. Lezzet garantili 10 numara bir tariftir. Mutlaka bu tarife şans verin. İçerisine koyduğunuz yumurta ve süt miktarını arttırarak daha da kalın yapıp daha doyurucu, daha fazla kişiye yetecek kadar yapabilirsiniz. Bu tarifle 4-6 kişiye yetecek kadar kahvaltılık hazırlarsınız. Şöyle iç dokusunu da yakından gösteriyorum sizlere. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, tarifimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.